Hello, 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 hello. norm cing-jaa yinh naaiv nduov, Meix Ciang caux jienv ninh nyei m'jangc dorn oc, siang-laangh naaiv nduov Kongh, naaiv benx ninh mbuo nyei cing-jaa yinh. Longx hnyouv haic nyei, yietc zungv caux jienv mbuo, yie yaac ninh mbuo heuc daaih tengx gorngv waac nor, longx hnyouv nyei daaih benx ninh mbuo nyei gorngv waac mienh tengx faan waac bun mbuo yietc zungv muangx nyei oc. Longx haic nyei liuz yaac longx hnyouv duqv buangh mbuo yietc zungv mienh muoz yiem go yiem fatv daaih tengx jienv houc ninh mbuo i hmuangv oc. Ih hnoi naaiv laengz zingh camv mbuo. Liuz naaiv yie gorngv se nduov oix siepv-siepv nyei gorngv mbuox mbuo gorngv cing-jaa mv bung se benx zuqc naaiv nduov Fuqv Ciang oc, nduov caux jienv Neih m'sieqv dorn naaiv Faam Waac loz-dangc mienh. Liuz luoqc bung wuov bung se benx nduov cing-jaa diex se benx Waac Saaux Yangh oc. Liuz ninh m'sieqv dorn cing-jaa maac wuov dauh se heuc Tiev Li nyei oc. Liuz mbuo siang-laangh siang-mbuangz nduov Meix Ciang Dangc caux naaiv Kongh Yangh, ninh mbuo loz-yangh mienh nyei oc. Okay, so it is my honor to be here today as all of you. I'm quite happy. It is a wonderful year, month, and of course day as well. You know, with this special day, the rain stopped, allow all of us to travel easily to be here tonight. And as you all, I'm quite honored to be here to help celebrate and enjoy this wonderful wedding of Mei and Kong. So I always like to start with a, you know, a welcome of ourselves. So maybe a big applause for ourselves to kind of help start that spirit. How about a bigger hand for all of us for being here tonight? There you go. I know that you guys have not been served with food yet, so, but in any case, thank you for picking up that hands and get it started. So with that, we're gonna start the program, and I will start with a super, super nice, like Donald Trump always say, nice, great. Fu'cang ninh, mbuo yaac mv maaih gorngv za'gengh zien mbuo mienh wuov, ninh mbuo yaac lorz zungv mv maaih liuz yie daaih tengx mbuo laengz norm mengh daaih aengx jienv ga'hlen, liuz zipv taux mbuo cing-jaa yietc zungv oc. Liuz aengx caux jienv mbuo bung aengx caux jienv wuov bienh cingv jauv, mbuo aengx zingh mbuo camv hnoi duqv yangh buangh hmien buangh weic mbuo yietc zungv maaih mengh dauh maaih mengh hoc mienh, dauh dauh maaih eix luoqc, dauh dauh maaih haaix-guaang. Laengz zingh mbuo daaih buang naaiv doix siang-mienh, yie Fu'cang caux jienv naaiv, yie Fu'cang Ngaam naaiv baamh waac naaiv, liuz aengx caux jienv dorn bung nyei domh mienh, liuz aengx caux jienv dorn bung nyei wuov muoz-doic cien-ceqv yietc zungv duqv buangh taux mbuo laengz zingh camv. Liuz wuov, mbuo yaac ziangh hoc longx nyei, yungz duqv kuv fu'jueiv daaih liuz, fu'jueiv hlo se duqv dorng jaa, yietc zungv caux jienv mbaan hneiv oc. Gorngv ziex baeqv ziex cin norm m'zing yietc zungv daaih mangc nzie ninh mbuo i hmuangv dorng jaa. Meih mbuo gorngv mbuo mienh, mv gorngv haaix fingx, mbuo mienh longc Janx yaac maaih, Janx longc mbuo mienh yaac maaih. Mbuo se gorngv da'faanh duqv mbuo maaih norm seix mbuo yaac a'hneiv haic, se laengz zingh taux longx mbuo, mbuo yaac gengh fu'jueiv ziangh horngh se lorz nqox yaac mv duqv gorngv mienh longc, longc Janx mv baac yaac maaih mengh dauh nyei. Mbuo yiem mbuo hiuv waac daaih mbuo zungv mv buatc jiex hungh orqc. Ba'miuh ninh mbuo se gorngv yiem mbuo hiuv duqv daaih mbuo se ninh mbuo maaih waac-baauv zoux ninh mbuo yietc dauh Janx-Ba'miuh nyei hungh. Gorngv zinh ndaangc mbuo, yie zoux Pakv Sorng Baeng yiem Lorngh Jaengh, yie se duqv buatc gorngv waac-baauv naaic zoux yietc dauh Ba'miuh hungh. Mbuo laaix gorngv mbuo deic-bung waaic, mbuo yaac longc hnyouv nyei. Wuov, ninh mbuo deic-bung waaic se ninh mbuo cingx duqv taux naaiv deic-bung. Se laaix gorngv mbuo nyei deic-bung waaic se maaih waac-baauv mbuo tengx jienv mbuo jiex mingh jiex daaih, se maaih norm mengh tengx jienv. Mbuo zungv hiuv waac daaih, mbuo zungv gaengh maaih buatc yietc jiex dauh mbuo nyei hungh gorngv dongh mbuo naaiv baan mienh naaiv, mbuo mienh hungh maaih dauh yiem haaix, mbuo zungv gaengh buatc jiex. Naaiv se ninh mbuo Pa'miuh yaac maaih hungh nyei. Ninh mbuo maaih hungh douh, mbuo longc jienv. Zinh hnoi mbuo aengx hnangv ninh mbuo nor mengh dauh, aengx hnangv ninh mbuo nor camv, aengx hnangv ninh mbuo nor dongh hnyouv. Gorngv mienh longc Janx se duqv norm Janx nyei seix, Janx longc mienh se aengx duqv norm mienh nyei seix. I bung gapv jienv cingx daaih ceix duqv jiex. Mbuo mienh nyei mengh dauh cingx daaih aengx ceix duqv jiex Janx nyei mengh dauh. I bung mengh dauh lomh nzoih fih hnangv hlang, lomh nzoih fih hnangv maaih mengh maaih hoc. Liuz mbuo daaih nyei yietc zungv oc, laengz zingh mbuo dorh jienv, guangc jienv mbuo gong, guangc jienv mbuo ziangh hoc, dorh jienv mbuo nyei fingx-soqv, dorh jienv mbuo nyei fuqv-buonc, dorh jienv mbuo nyei nyungc zeiv, gorngv daaih nzie mbuo mv doix siang-mienh orqc. Dorh jienv mbuo nzueic nyei mengh dauh, nzueic nyei eix leiz, longx nyei eix leiz, gorngv longx nyei mengh hoc, gorngv maaih fuqv-loqc nyei mengh hoc, maaih fuqv-loqc nyei mengh dauh, daaih nzie mbuo mv doix siang-mienh. Meih mbuo Bienh-Cingv bung daaih, mbu'ziex dauh yaac dorh jienv fingx-soqv daaih ziux ninh mbuo i hmuangv daaih, mbuo yaac dorh jienv jiem, dorh jienv nyaanh, dorh jienv fuqv-buonc, dorh jienv fingx-soqv, gorngv dorh jienv haaix-guaang, dorh jienv mbuo nyei cong-mengh, dorh jienv mbuo nyei gorngv lienh liz daaih, daaih nzie ninh mbuo mv deix i hmuangv. Ninh mbuo i hmuangv dorng jaa benx mienh benx seix, meih mbuo yietc zungv maaih mengh dauh, dongh meih mbuo daaih mv duqv, maaih jienv dorh nzoih saeng-doix daaih, dorh jienv auv daaih, mv maaih auv se dorh jienv gu'nguaaz mienh daaih. Zinh hnoi meih mbuo duqv guangc ziangh hoc daaih nzie liuz ninh mbuo mv doix siang-mienh liuz, zinh hnoi ninh mbuo, meih mbuo oix mienh seix jauv dongh mbuo oix nyungc wuov, ninh daaih duqv hnangv mbuo hnamv wuov. Meih mbuo aengx dorng jaa yietc liuz yietc seix, gorngv taux dauh taux mueiz, gorngv dorng jaa ziangh hoc, dorng jienv jaa, auv yaac ei nqox, nqox yaac ei auv, lomh nzoih ceix jienv qiex mingh. Dorn yaac mv maaih faanv hnyouv, sieqv yaac mv maaih faanv hnyouv. Mv doix siang-mienh duqv mbuo nyei fingx-soqv, duqv mbuo nyei ei laangh, duqv mbuo nyei fuqv-buonc daaih nzie ninh mbuo, ninh mbuo yaac benx mienh benx seix. Mienh gorngv dorng jaa naaic, gorngv zornc zinh zornc nyaanh naaic hnangv wuom nor daaih, hnamv taux haaix nyungc oix longc haaix nyungc yaac duqv. Liuz, fu'jueiv yungz duqv dorn yaac bun ninh guai, yungz duqv sieqv yaac guai. Yungz duqv dorn yaac bun ninh nzueic, yungz duqv sieqv yaac nzueic. Yungz duqv dorn yaac maaih cong-mengh, yungz duqv sieqv dauh dauh maaih cong-mengh, dauh dauh maaih jiem-zeqv, dauh dauh maaih haaix-guaang, dauh dauh maaih fuqv-buonc, dauh dauh maaih mengh dauh gorngv nzie jiex deic-bung. Mbuo Bienh-Cingv daaih mv bung, daaih dauh dauh maaih fuqv maaih loqc, daaih yaac dauh dauh maaih fing ziux taux dorngx, nzuonx yaac maaih fing ziux taux biauv. Laengz zingh mbuo yietc zungv oc, wuov dorh nzoih fingx-soqv daaih nzie mv doix siang-mienh. Liuz mv doix siang-mienh, mienh seix duqv kuh yiem kuh nyanc. Meih mbuo yaac yietc zungv dauh dauh duqv kuh yiem kuh nyanc oc. Mbuo daaih mienh dauh dauh gorngv maaih gong-daqv, dauh dauh maaih zeqc-buonc. Yie mv haih gorngv nyei camv, se gorngv nzengc mbuo naaiv buangh taux mbuo, tov mbuo guangc jienv mbuo ziangh hoc daaih nzie mv doix siang-mienh yaac maaih gong-daqv camv haic, laengz zingh. Hlo daaih, zinh mienh dorn ziepc betv gorngv taux ninh mbuo hiuv duqv gorngv dorng jaa nyei hnoi, mv baac ninh mbuo ziangh hoc longx, ninh mbuo hnamv taux ninh dorn ziepc betv, mbuo hnamv taux oix zuqc dorng jaa, oix zuqc nzipc torngx gox domh mienh. Lorz duqv daaih yaac longx nyei. Mbuo lorz duqv dieh nyei fingx, mbuo camv dauh camv dauh, mv baac duqv laengz zingh camv. Duqv dieh fingx bieqc mbuo biauv, liuz mbuo aengx camv dauh mienh, mbuo norm fingx. Mv baac duqv laengz zingh mbuo camv, sen daaih ih hnoi gorngv ninh mbuo mv doix mienh, mbuo yietc zungv dorh fing daaih soqv daaih m'jangc sieqv, daaih nzie ninh mbuo mv doix mienh, bun ninh mbuo dorng jienv jaa, bun ninh mbuo yaac zungv wuov horh norh horh tiux, naamh mienh horpc fim, nyuoz mienh horpc yie, dangc zunv dongh loc njiec zuoqv dongh zunh. Naaiv deic-bung mbuo nyuoqv cie juangc cie, njiec nduoqv mbuo juangc nzangv. Mbuo yietc zungv ninh mbuo longc dorng jienv jaa liuz, bun mbuo yaac bun mbuo horh norh mingh ningv bun mbuo domh mienh yaac laengz zingh mbuo domh mienh caux jienv yietc zungv nyei gorx-youz, mbuo nyei hmuangx-doic gapv hnyouv daaih mbenc mv doix fongc horc bun mbuo mv doix mienh cing-jaa. Mv baac laengz zingh mbuo domh mienh yaac za'gengh hnamv fu'jueiv, gengh hnamv fu'jueiv yaac cingx daaih haih zoux duqv jiex daaih bun mbuo yietc zungv mienh muoz cien-ceqv yiem go nyei fai yaac guangc jienv go guangc jienv ziangh hoc daaih nzie ninh mbuo mv doix mienh liuz mbuo yaac bun ninh mbuo dorng jienv jaa mingh hingv bun mbuo yaac domh mienh yaac tengx fu'jueiv mbenc daaih bun mbuo dorng jaa liuz mbuo zeiz domh mienh yaac zeiz buonc taux daauh ziepc zeiv nzoih zunh bun ninh mbuo mv doix mienh mbuo dorng jienv jaa mingh hingv yaac bun ninh mbuo yungz ndaangc bun heng yungz nyouz waac bun wangc dorn zom duqv dorn nyaanh daaih bun ninh mbuo hiaaux daaih hiaaux zuonc njiec nyaanh buoz maux zanc zong nzipc zouv mingh hingv bun ninh mbuo haih fingx yaac zeiz zeiz bun ninh mbuo yungz diex yungz mbaac bun ninh mbuo hnangv nor. Mbuo yietc zungv nyei laengz zingh mbuo gorngv dorh bing daaih zouv daaih nzie ninh mbuo mv deix mv doix mienh. Mbuo daaih yaac cing jienv nzuonx baengh orn daaih duqv fuqv nzuonx duqv loqc. Mbuo yietc zungv cing jienv mv haih gorngv nyungc camv. Liuz, naaiv se benx zuqc mbuo maaih bung yaac hiuv mbuo nyei waac, maaih bung mv nangc hiuv mbuo nyei waac mienh mv nangc haih gorngv. Gorngv i joux guangc dangh mbuo mienh muoz hnangv duqv laengz zingh mbuo camv. Liuz se ih hnoi kuv hnoi mbuo duqv zoux buangh hoc buangh ziangh, mbuo yietc zungv gorx-youz, gox gox lunx lunx mbuo yietc zungv duqv buatc hmien yaac duqv laengz zingh camv. Naaiv gorngv nyungc camv se buangh jienv mbuo yietc zungv daaih lorz. Yietc zungv baengh orn, ndau wuov ih hnoi naaiv kuv hnoi orqc, ndau wuov Fu-Ciang mbuo i hmuangv yungz duqv kuv sieqv liuz, ninh nyei jaa-ba'miuh cing-jaa yungz duqv kuv dorn, duqv daaih naaiv gapv ziangh hoc buangh bun ninh mbuo dorng jaa weic seix mbuo yietc zungv maaih naaiv nyei yietc zungv zuangx mienh muoz dorh jienv fingx-soqv, dorh jienv zinh nyaanh, dorh jienv hauv-buang daaih hoc ninh mbuo i hmuangv gorngv yaac nor jiex liuz bun ninh mbuo zoux jienv mienh seix dorng jaa, zoux nyungc yaac wangc, diuh diuh wangc. Da'hnangv ih muonz nor, mbuo daaih camv nyei, hoc liuz ninh mbuo, bun ninh mbuo yiem naaiv mingh jiex liuz mingh hingv, gorngv gitv wuon weic seix, diuh diuh hengx wangc. Mbuo daaih nyei mienh, cing-jaa nyei mienh, nduqc bung nyei mienh yaac longx, mbuo yaac domh nzoih wangc fih hnangv. Gorngv yie ndau wuov yietc zungv mbuo dauh dauh hengx wangc, mbuo daaih liuz daaih taux naaiv mbuo aengx nzuonx taux biauv, diuh diuh cing-gitv, dauh dauh longx, dauh dauh baengh orn oc. Laengz zingh. Yie mv baac wuov, yietc dauh ninh mbuo nyei diex, yie mbuo nimv se tov tongx nimc taux yietc zungv nyei, ninh mbuo cing-jaa doic mienh muoz cien-ceqv gorx-youz, aengx taux jienv ninh mbuo bung, ninh mbuo nyei weiv mbuo nyei hmuangv doic, taux jienv mbuo yietc zungv nyei ninh mbuo mienh muoz cien-ceqv. Ninh mbuo ih hnoi naaiv se yietc norm yaac zeiz mbuo nyei i maengx domh mienh nyei, ninh mbuo kuv ziangh hoc bun taux yie mbuo daaih gorngv waac. Yaac tongx nimc nyei mbuo nyei norm domh wuonc qiex, mbuo i bung yaac lomh nzoih haih maaih yaangh yunh buangh duqv taux, aengx yie mbuo yaac duqv daaih mbuo norm wuic. Tov laengz zingh camv-camv. Yie wuov gorngv taux orn jaa mienh zoux seix nyei jauv, yie nyei lengc nyei jauv, hnangv jang yie nyei wuov pong youv doic, tov ninh gorngv nor, se zeiz nyei, mbuo yiem nzunc nyungc deic-bung, hnangv mbuo gorngv, jangx gorngv, ข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตาม. Mbuo buatc mienh zoux haaix nyungc, mbuo yaac zoux haaix nyungc, zuotc jienv nyungc zoux. Gengh haiz a'hneiv haic, yaac aengx duqv ninh mbuo dieh fingx caux mbuo juangc norm dieh nyanc hnaangx. Yie hnamv daaih yie naaiv miuc hingv, mbuo mienh caux mbu'miuh yaac corc maaih norm ziangh hoc mbuo haih maaih mbuo nyei gorngv wuov fun-faqv mingh duqv jangv, mingh duqv ziex, dongh mbuo nyei ziex fingx mienh. Yaac maiv gorngv yiem naaiv Sacramento, yaac maiv gorngv yiem dinh norm saeng. Hnamv daaih mbuo caux ninh mbuo duqv bieqc doic longx, yie haih longx hnyouv camv-camv nyei. Liuz jiex naaiv daaih, yie maiv haih gorngv haaix nyungc, yaac maiv zeiz mbuo mienh, yaac maiv zeiz cing-suiv. Yie oix tov laengz zingh taux yietc zungv nyei mbuo mienh muoz cien-ceqv gorx-youz, dorh jienv mbuo hnyouv qaqv, dorh jienv mbuo nyei za'eix daaih tengx jienv mbuo i hmuangv, houc liuz bun mbuo i hmuangv, buangh jienv ninh mbuo orn jaa fioux seix nyei jauv, dongh wuov orn jaa yaac bun ninh ziangh jaa benx houx, ziangh wangc benx fongc, ziangh liangc benx gemh. Nyei dongh wuov yungz naamh yaac bun ninh duqv naamh, yungz nyouz yaac bun ninh duqv nyouz. Nyei mbuo zungv i hmuangv nyei zuqc hmien yaac bun mbuo japv zaangv baengh mbaih, siouc nyei ndongc deic dangh saeng hnangv suiv dangh liouh. Mbuo zungv daaih nyei, bun mbuo dauh dauh nzuonx yaac cing, daaih yaac maengx naaiv nzuonx yaac cing, daaih cing jienv naaiv nzuonx baengh orn. Mbuo duqv houc liuz ninh mbuo, mbuo zungv lomh nzoih maaih jien dauh dauh maaih zeiv taux mueiz. Yie buangh jienv mbuo naaiv laengz zingh camv-camv hnyouv taux fun-ciang mbuo i hmuangv gorngv yungz duqv sieqv bungx bun taux ninh mbuo mv fingx Janx-Ba'miuh. Ba'miuh caux mienh da'fih hnangv, yiem wuov deic-bung. Mbuo deic-bung aqv, zorng-zuqv, Ba'miuh nyei zorng-zuqv caux mienh nyei zorng-zuqv mv fih hnangv. Taux naaiv daaih mbuo yienc nzengc siou, mbuo nyei lengc jeiv nyei lui-houx mv maaih aqv, mv daaih zorpc nzengc aqv. Haaix fingx mienh yaac daaih zorpc fih hnangv nzengc aqv. Mbuo gapv jienv hnyouv daaih hnangv naaiv, haaix nyungc mienh yaac daaih gapv hnyouv daaih zungv deix lui-houx hiuv nzengc. Ih hnoi mbuo yietc zungv haaix fingx mienh yaac gapv jienv hnyouv daaih gorngv caux ninh mbuo, dorng ninh mbuo mv deix jaa, ninh mbuo i hmuangv nyei siang-mienh, ninh mbuo Janx-Ba'miuh weiv yaac gengh se gorngv mbenc duqv ndongc naaiv bun mbuo yietc zungv mienh muoz cingx jaa yietc zungv tengx jienv mbuo jorm hnyouv. Ninh mbuo cingx jaa mienh yaac ziouc yiem go yiem fatv yaac caux jienv daaih houc ninh mbuo i doix siang-mienh. Mbuo se longx hnyouv haic nyei, mbuo yiem naaiv deic-bung, yiem haaix norm deic-bung ih zanc naaiv goiv nzengc aqv. Goiv nzengc mbuo hnyouv, mbuo zuqc tiuv daaih gapv jienv benx siang-a'leiz. Gorngv mbuo siang-mienh siang-hnyouv hnamv taux gapv cien gapv ceqv, ih zanc taux naaiv gapv daaih gengh mbuo buatc zoux duqv nzueic haic nyei. Taux naaiv domh deic-bung aac, mbuo loz-hnoi mbuo longc orv longc nqox mbuo nduqc fingx mienh gapv zungv zoux tov tov banh zeic. Ih zanc naaiv ziex fingx mienh taux jienv gapv, taux jienv ninh mbuo gapv jienv hnyouv, zoux tov domh banh zeic, gauh hlo, gauh jangv, mingh gauh go. Liuz longx hnyouv haic. Yie se gorngv i joux Ba'miuh waac, gorngv zien fai mv zien mv hiuv aqv. Nzong sieqv hengx, guoqv dih hmungv liuz, maaih i duqv jaux, hngongx nqox, hngongx nqox jaux, nzong sieqv. Da'sic nor, nuqv nor nuqv nzong, maaih sieqv houc jaux Fu'qiang, maaih i duqv maiv cai jaux hngongx, maaih i duqv hngongx nqox hngongx. Nzong sieqv hengx, maaih sieqv houc, nuqv nor nuqv nzong tien aqv, maaih guv maaih hmungx. Wuov liuz nor, nor cong nor, nor cong maaih, nor nuqv maaih, maaih guv maaih hmungx tiev. Nzong sieqv wuov liuz nor, haih liuz nor, haih corc mengh tiev, maaih i duqv jaux maaih, maaih duqv baav maaih haih mengh tiev, dongh haaix naaiv, haih mbuoqc nor naaiv se naaiv, taux zuic naaiv. Jiex daaih yaac ih hnoi se zeiz kuv hnoi, daaih mbuo bun naaiv waac-youz, waac-nziex mbuo, caux naaiv Jaa-Bun-Miuh cing-jaa bung, ninh mbuo yaac mv mangc faix bun โอกาส yie faaux daaih gorngv i joux waac. Maiv hnyouv ndau laengz zingh camv-camv nyei mbuo, faam youz mbuo, faam nziex mbuo, meih mbuo youz duqv dorn hiuv duqv jueiv, meih mbuo yaac ndau wuov maaih kuv hnyouv bun duqv yietc zuangx mienh, bun yie faaux daaih gorngv i joux waac bun mbuo, yaac mv haih gorngv hnyouv camv nyei. Ndau wuov se daaih mbuo sieqv yaac se daaih maaih yiemc yunh, gorngv lorz duqv buatc nor Jaa-Bun-Miuh dorn, Jaa-Bun-Miuh yaac ndau wuov lorz maaih nyaanh yunh, wuov lorz duqv buatc sieqv, yaac longc hnyouv camv aqv. Nyei bun ninh mbuo dorng jaa zoux mienh seix yaac bun ninh mbuo maaih fing maaih sokv ziux jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo duqv dorn duqv jueiv yaac bun ninh ziangh daaih guai, ziangh daaih nzuqc. Laengz zingh camv aqv. Ndau wuov mbuo ih hnoi ndau wuov mienh camv nyei daaih houc yaac bun ninh mbuo gengh ndau wuov dorng jaa zoux mienh seix yaac bun ninh ndau wuov horpc doic, yaac bun ninh mbuo zornc jiem zornc nyaanh yaac bun ninh duqv, bun ninh hungh haic hnamv haaix nyungc yaac bun ninh duqv haaix nyungc. Tov laengz zingh camv oc, maiv haih gorngv hnyouv camv. Mbuo ndau wuov mienh muoz doic camv nyei, yiem go yiem fatv yie laengz zingh camv haic duqv buangh mbuo a'hneiv. Laengz zingh oc. big hand for our Triple Y dancers. Yie faaux gorngv waac, yie mv haih gorngv, norm buatc waac gorngv. Liuz nor, yie nor gengh haiz nduov, a'hneiv haic wuov dangc fu'cang mbuo i hmuangv meih mbuo gorngv maaih fuqv maaih loqc yungz duqv sieqv daaih gorngv ih hnoi cuotv gaengh. Liuz mienh mbuox yietc zungv heuc duqv gorngv zaangc gong-cien njiec gong-ceqv, yaac mv gorngv haaix fingx mienh. Camv fingx nyei oix yietc zungv gorngv yiem njiec naaiv daaih norm yiem zong gu'nyuoz. Ninh mbuo gorngv dorh jienv fuqv dorh jienv loqc daaih, dorh jienv fing dorh jienv sokv daaih nzie taux ninh mbuo mv deix i dauh siang-mienh, ganh ninh mbuo orn jaa, orn jienv jaa mingh hingv bun ninh mbuo yaac gorngv, ninh mbuo gorngv wuov, ziangh jaa benx houc, ziangh ndiangx benx gemh. Bun ninh mbuo mingh hingv yaac ziangh, yaac nduov ziangh mienh naaiv gorngv orn jaa benx ziangh taux bun ninh mbuo mingh hingv gorngv wuov ziangh mienh yaac benx seix. Dorng jaa jienv bun ninh mbuo mingh hingv benx jaa, gorngv benx jaa benx houc. Ninh nor bun ninh mbuo yaac zornc jiem duqv, zornc nyaanh ziouc fu'jueiv duqv daaih, dauh dauh yaac ziangh horngh, zorngv jienv ninh mbuo domh mienh. Gorngv wuov jaax zuonc mbuo bungx mouz zingh en. Liuz wuov nyei wuov yaac yie ziouc maiv haih gorngv nyungc camv aqv. Yie wuov yaac meih mbuo gorngv mienh muoz doic yietc zungv yiem go yiem fatv daaih yaac maaih oc. Daaih yaac dorh fing dorh sokv daaih, duqv daaih taux naaiv yiem zong gu'nyuoz. Yietc zungv mbuo nzuonx yietc lomh nzoih gorngv maaih fing maaih sokv ziux jienv mbuo nzuonx duqv taux biauv. Yie maiv haih gorngv nyungc camv, gorngv nzengc naaiv. Laengz zingh. Kuv waac laengz zingh camv. Laengz zingh taux nyei fu'cang nauv jiex wuov nyei nziex maac mbuo nyei biaux deic-bung maaih kuv wuonc, mbuo mienh maaih kuv wuonc aengx caux gu-miuh cing-jaa yietc zungv weih gorngv mbuo biaux ziuh biaux fouv maaih kuv wuonc, maaih wuonc jiex. I bung cing-jaa mv gunv gorngv gu-miuh fingx, mbuo mienh fingx yietc zungv maaih kuv wuonc daaih buangh zuqc daav cing-jaa. Nyic zong daaih sieqv caux sieqv laangh yaac maaih kuv wuonc cingx daaih haih buangh doic. Gorngv maiv maaih kuv wuonc nyei ziangh hoc ninh mbuo ganh fingx mbuo ganh fingx naaic mbuo maiv haih buangh doic aqv. Weic gorngv wuonc qiex yaac maaih. Biaux deic-bung maaih kuv wuonc qiex, biaux taux naaiv yietc zungv gu-miuh cing-jaa, mbuo cing-jaa maaih kuv wuonc qiex. Liuz ih hnoi se zeiz kuv hnoi, kuv nyetv kuv ziangh hoc, tengx nauv jiex mbuo yietc zungv nyei a'hneiv, zuangx cien-ceqv mienh muoz yietc zungv daaih zorqv jienv ziangh hoc gapv jienv doic daaih tengx jienv hoc. Liuz bun ninh mbuo miuc hingv i hmuangv, mv gunv gorngv gu-miuh weiv gu-miuh cing-jaa nauz mbuo, ninh mbuo mv hiuv taux mbuo mv fingx mv baac mbuo mv joux yietc zungv zuangx mienh nyei waac tengx ninh mbuo buang jiex ninh mbuo. Miuc hingv i hmuangv, dongh fiem taux daauh, dongh eix taux mueiz, zaangc sen, dongh louc njiec suiv dongh zunh. Mv gunv ninh mbuo mv hiuv taux mbuo waac mv baac mv joux waac mbuo yietc zungv buang jienv ninh mbuo. Miuc hingv zinh nyaanh yietc joux, fu'jueiv yungz daaih dauh dauh njien-youh a'hneiv baengh orn nyei, seng jien duqv jien, seng zeqv duqv zeqv nyei, aengx tengx nauv jiex mbuo yietc zungv a'hneiv nyei zuangx gorx zuangx youz daaih tengx jienv hoc. Laengz zingh camv oc nyei, duqv laengz zingh gorngv mbuoqc naaiv. Laengz zingh taux mbuo muoz doic yietc zungv. Laengz zingh taux yiem dauh youz ziang ih hnoi se gorngv heuc yie faaux naaiv daaih gorngv waac, yie mv haih gorngv nyungc. Se laengz zingh taux meih mbuo yietc zungv mbuo cing-jaa doic. Se buatc daaih duqv camv nyei, liuz daaih taux naaiv yaac duqv buangh doic, yaac maiv haih gorngv nyungc. Se daaih kuv laengz zingh taux mbuo mienh muoz yietc zungv daaih hnangv. Liuz yie se buang diqv taux dauh youz mbuo, ziang mbuo yaac kuv sieqv dorh hlo daaih, kuv bungx cuotv gaengh orn jaa, kuv mingh bungx bun haaix nyungc mienh, ih zanc mv diuh lungh ndiev yaac yietc zungv yaac longx nyei. Da'faanh gorngv ninh mbuo mangc norm jaa dorng hnangv, se daaih bun haaix nyungc mienh yaac longx nyei. Se yaac kuv laengz zingh ninh mbuo mienh muoz doic cien-ceqv yietc zungv daaih tengx jienv dongh wuov dorh jienv hnyouv qaqv, dorh jienv dongh wuov deic-luoqc daaih hoqc doic mienh, bun doic mienh yietc zungv hnangv mbuo nguaih jaa luoqc bung liuz hingv, wuov maaih jien taux daauh maaih zieqv taux mueiz, wuov buang taux ninh mbuo i hmuangv maaih siouc nyuonh japc zaangv hnangv wuom ndaauv, hnangv ndiangx hlo, hnangv wuov nqoi mbuo hnangv ndiangx wuov. Laengz zingh ninh mbuo mienh muoz doic zungv, mbuo dorh jienv deic-luoqc daaih nzie ninh mbuo, buang taux ninh mbuo i hmuangv i zinh jiex liuz, dorng jienv jaa weih mienh zoux seix, maaih jien taux daauh maaih zieqv taux mueiz, siouc nyuonh japc zaangv hnangv nyuoqc dangh saeng hnangv suiv dangh liouh, buang taux nduoh ndongh fuqv guei ziepc zeiv dunh yunh, 60 taux daauh 70 taux mueiz, liuz aengx buang ginv mbuo yietc zungv, mbuo dorh qaqv daaih hoqc nyei mienh daaih yaac baengh orn, nzuonx yaac cing gitv. Yie mv haih gorngv nyungc camv buang ginv mbuo, weic naaiv yietc zungv se gorngv yie ndaangc ninh mbuo gorngv daaih maaih camv aqv, yie yaac mv haih gorngv, gorngv mbuo naaiv hnangv oc. Laengz zingh camv. Yietc zuangx Iu-Mienh muoz-doic daaih houc Faam Waac Weiv mbuo nyei cing-jaa. Naaiv norm cing-jaa se maiv hnangv yietc gau mbuo gorngv mienh ganh. Naaiv se benx zuqc i fingx. Ninh mbuo heuc ninh mbuo Baeqc Miuh, ninh mbuo heuc ninh mbuo Mongv. Mbuo heuc zinh ndaangc ninh mbuo heuc mbuo naaiv heuc Jauv. Mv baac mbuo naaiv mbuo heuc mbuo Iu-Mienh. Daaih maaih fing maaih sopv, dorn Baeqc Miuh, sieqv mbuo Iu-Mienh sieqv mv baac haih lorz buatc doic dorng jaa nyei hnoi. Meih mbuo yietc zungv maaih cien maaih ceqv, yiem go yiem fatv, yaac guangc jienv ziangh hoc daaih. Maaih deix se yiem ndau fatv, maaih deix bieqc nzangc-ndaix daaih yaac maaih, gan cie daaih yaac maaih. Daaih houc jaax naaiv maaih hniev-soux camv haic bun mv doix siang-mienh. Ninh mbuo yietc seix mienh dorng jaa nyei hnoi, qiemx zuqc mbuo yietc zungv houc jaax, qiemx zuqc mbuo yietc zungv houc ninh mbuo, bun fing bun sopv, bun ninh mbuo dorng jaa hnangv mbuo zuangx ndiangx, zuangx biangh, zuangx biouv. Ninh mbuo dongh ih hnoi naaiv jiez gorn dorng lungh, dorng ndau, dorng die, dorng maa liuz, dorng zuangx gorx zuangx youz, tov eix sen yaac bun horpc, eix suiv yaac bun horpc. Tov bun ninh mbuo yungz naamh yaac guai, yungz nyouz yaac guai, cong-mengh guai qauv, bun ninh mbuo mauv haaix nyungc duqv haaix nyungc ninh mbuo nyei mauv hnangv naaic. Aeqv, mbuo yietc zungv zuangx mienh daaih naaiv houc jaax naaiv, yie tov meih mbuo nyanc jienv hnaangx yaac baac, lorz naaiv meih mbuo muangx haiz yie gorngv liuz naaiv, tov meih mbuo yietc zungv mbaix norm buoz houc jaax naaiv, mbuo doix fing-soqv daaih houc ninh mbuo. Yietc zungv mbaix houc bun ninh mbuo dorng jaa yaac gorngv duqv doix ninh mbuo hnyouv oc. Tov mbaix diex buoz houc daaih ninh mbuo. Yie gorngv naaiv mienh waac se gorngv liuz, yie aengx zuqc gorngv deix baeqc mingh waac bun ninh mbuo bieqc hnyouv gorngv zeiz yie gorngv haaix nyungc. Ninh mbuo cingx daaih longx hnyouv yaac zeiz i bung maaih jorm hnyouv. Daaih sic naaiv kuh haih wuov lu jauh, ih bieqc kuh yaac haih wuov lu hmongv. Gauh neih dauh douv haih bieqc kuh haih naaiv ziqc zoux, oix zuqc biv ningh cie hnuv nor. Yie a'hneiv meih mbuo bun ziangh hoc yie faaux naaiv gorngv waac. Yie mv zeiz yietc nyungc, maiv zeiz nanv sic mienh. Yie mv zeiz mienh gox. Liuz ninh mbuo mv mangc faix bun yie faaux naaiv, yie maaih ziangh hoc faaux naaiv gorngv naaiv, yie tov lengc jeiv nyei laengz zingh taux meih mbuo cing-jaa faam waac weiv mbuo, meih mbuo i hmuangv caux MC mbuo bun yie faaux naaiv daaih gorngv naaiv, yie tov lengc jeiv nyei laengz zingh. Yie yaac a'hneiv nyei daaih houc weic zuqc mbuo mienh zoqc gau. Ih zanc naaiv mbuo longc Janx longc mienh daaih, daaih benx mbuo nyei fun, benx mbuo nyei faqv, nqa'haav hingv zeiv-fun hoz faqv mingh, mbuo ziouc maaih longc jaa jienv mingh. Haaix fingx yaac zeiz mbuo nyei buonc zaangc. Yie longx hnyouv camv. Liuz yie yaac maiv haih gorngv hnyouv camv aqv. Yie gorngv deix naaiv, yie gorngv bun baeqc mingh wuov bung. Yie laengz zingh nyanc ziangh hoc camv nyei. Kaux gux haih hnuv norm maaih gux nzong sieqv ndau, louz jiex gux duqv haih lungh wuov zoux neih auv duqv biv nengh ciev hnuv norm yaac hnuv nzong. Kaux i maaih louz yaac jorh, hmouv maaih hu beiv wuov jorh, da'dieh beiv maaih beiv hu dieh Iu-Mienh. Maaih beiv hmouv maaih haiz linh ndouv, beiv jorh maaih haiz zoux hmouv maaih haiz baeqc miuh, da'dieh maaih hmouv maaih yaac hmouv. Da'sic naaiv maaih gux haih mengh maaih hngongx nzong hengx. Duqv duqv yaac hmouv, dunx cai maaih yaac hlo nqox jauh, wuov jaa la'muoz hmongx la'siv siqv yuoz, hnuv nor ceix muoz siqv haic nzong, cuotv lengh cuotv duqv la'houc, la'luv zongh congv nor. Kuv diqv jaux nyauv ndeiv kuv muoz, jaux nyauv nzei kuv muoz, hnuv nor duoh maah, cuotv lengh cuotv duqv, jauv huih tinc, jauv kaux nzong, la'baav la'auv duqv, biv nengh ciev, zinh norm mungz gauh lorz yungz duqv gauh nzei, yungz cai la'gauh nzei, gauh lorz gauh ndauv gauh ndau dau wuov norqc wuov zuiz, kaux nor maah, kaux zengc jengv, la'auv duqv zinh hnuv norm mungz lorz dau, cuotv lengh cuotv duqv la'huic lorz lorqc, lorz yaac biv mungz, wuov luv nengh waac mengh, wuov luv nengh yaac mungz nzong, deix kaux lorz ceu hengx saax dau maah, Huv nor zinh huv nor mungz lorz douh lorqc. Ih korv gorngv dungx batv juo nor, lorz kie zoux gux maaih haaix diuc, gorngv gux haih i lorz zoux dungx wouz nyiec tienv cingx, diev haiz zoux dungx wouz, cuo lengh cuo dungz, ninh jaax mungv duqv taux ga'nor maah, wuov ninh zoux nyei ziec lorz lorz zaih ninh li lorqc. Nzormc morz naaiv zic lorqc njiec ninh li lorqc. Zinh gaav dungx cai muoz jauv zoux ninh, dungx cai se bouh naaiv zic gauh ninh yiem mengh kie, gauh dungx wouz yiem mengh jauv, taux nzong nyei ziec lorz yuoz lorqc. Lorz saax gauh wuov luv nengh, gauh muoz, bou muoz nzingc, gauh singx hluv, gux singx hluv dih, cuo lengh cuo dungz, gauh muoz deix yaac nzong kie, yiem mengh kie, jauv gauh lorz dungx cai gauh nzong mungz geng gauh lorz i ciev i cing. Maaih lorz lungh gem maaih lorz diex taux wuov zoux juo ninh, ninh muoz duqv lorz naaiv zingh lorz gauh ninh wuov mbaac zoux lorz norh norh daan lorqc taux wuov zoux zoux ninh wuov nyungc wuov zingh nor, wuov zoux nor. Hnangv naaiv nor yie gorngv mv duqv haaix nyungc benx, mv gunv yie tov yietc norm fingx-sopv fingx-wuonc bun taux Meix Ciang caux Kong, meih mbuo i dauh. Naaiv maaih mienh camv daaih hngongx meih mbuo naaiv, guai ndongc haaix nyei yaac maaih, fingx-sopv ndongc haaix longx nyei yaac maaih, butv zoih nyei mienh yaac maaih, butv zieqv nyei mienh yaac maaih. Ninh mbuo daaih houc liuz mbuo diuh diuc duqv longx baengh orn oc. Tov laengz zingh. Naaiv nor kungx yaac Kong Zingx, Kong Zingx, kungx ndeic waac saux yaangh nor, yungz saanv ndau qaqv zingh wuov, yungz saanv ndau cuo lengh cuo dungz, jiex haaix mungv jiex haaix zungh, suov suov duqv gongh faaux nzunc, duqv gongh, duqv dongh cong ndongc nor, maaih yungz saanv qaqv zungh yaac jiex gorx dauh, wuov suov ndau jauv, njiec muoz wuov saanv wuov nzunc, njiec muoz oc, jauv gaax jauv nyungc jeiv, jauv deic jauv nyungc jeiv, duqv gongh duqv hnangv nyei, dongh cong ndongc nor. Meih hnangv nyangv, kungx hnangv nyangv dongh cong ndongc nor. Maaih yungz saanv ndau jiex zouv daaih, yungz saanv ndau qaqv jiex muoz nor, maiv suov deix duqv ndongc nor, duqv mungz, duqv nqaang duqv mungz, duqv hnangv nyangv duqv, duqv hongh duqv mungz, duqv hnangv nyangv duqv, yungz saanv ndau jiex zouv daaih, wuov maiv cuotv deix cuo lengh cuo dungz zoux, jiex haaix dungz hluv dungz you, ninh jauv gaax jauv nyungc jeiv, duqv baav beiv, duqv baav cuotv kungx auv dungz duqv cong duqv dingc nor, yungz saanv ndau jiex zouv daaih, maiv gaax ndau wuov nziex aqv. Maiv muoz ziex hungh congx wuov, duqv baav maiv duqv gongh nyei suov deix aqv. Yungz saanv ndau kungx hnangv, yungz saanv ndau, gux duqv kungx hnangv nyangv kungx duqv, kungx maaih, kungx maaih gux i duqv duqv, ziqc zaah qaqv blei, nongh duqv qaqv blei, zinh yaac zipv baux dauh naaiv duqv kungx aqv, duqv duqv kungx aqv. Gux haiz liuz jaa gorqv ninh, haiz liuz jaa ninh yungz liuz ndau, gux ndau gorqv, duqv zuqc deix qiex nor, zinh muoz zinh, ziqc zaah qaqv qaqv liuz jaa ndau, gorqv mbuo hnangv nyungc zorqv jeiv gorqv zouv jaa ndau se ninh se, zouv saanv dongc jaa ndau maaih ninh cuotv liuz, nyei haih se guv deix ninh yie hlang nzo yuh yuh liuz se ninh, zinh dangh nyei koux leih ninh duqv kungx aqv. Yungz saanv qaqv blei duqv kungx nor, gux haaix laaix zingh lorqc ninh, gux gorqv ninh mbuo nyaah gux sic lorqc, ninh mbuo nyaah gux sic, Mbuo nyaah nzunc kuh jaa lorqc, ninh jiez sic mbuo duqv nyaah leiz, jiez sic leiz jaa mingh haaix kaax gux, gux, ninh wuov, yie paax dongh gux sic lorqc. Ninh mbuo liuz naaiv, maaih saav yongh capv, nyaam maaih, meih maaih mungh mungh capv leiz, dongh yietc zungv maaih mungh mungh capv leiz, taux gorqv, meih haaix nyaam oix zuqc, meih haaix nor kungx oix zuqc siqv hluv, zuqc mv yongh deix, zorqv zipv lorh daaih, haaix kov kaax oix zuqc yongh saav ndau capv leiz, yongh saav ndau, buoz-juoh haiv, buoz-juoh haiv, juoh oix zuqc yongh saav ndau capv leiz, mingh cuotv daaih ziouc, gongh gaav songc nzunc nzunc, gongh gaav gongh nzunc gongh deix, gongh deix gongh, zorqv gaav zorqv nyungc jeiv ziouc gongh, gongh nduqc, gongh nduqc duqv haaix nyaam oix zuqc dongh cong naaic, yongh saav ndau capv leiz, zuqc yaac ziex borngz dauh, liuz, wuov mienh cuotv daaih zoux, wuov mienh cuotv daaih coux mingh coux zuqc zoux oc. Yov yov oc, ndongc nor kuv yov gorngv mi'aqv oc. Kuv mbe yaac diev lih, kuv yungz sengc yaac sengc gauh mungv lih, kuv yungz duqv ziex yaac mungv yaac. Kuv yaac gorngv mi'aqv, gorngv nor maaih caux dauh bauv mbe yaac gorngv. Kuv duqv gorngv nor maaih lomh mbe wuov gorngv hengv yaac nor naaiv, lomh mbe mienh ndongc ninh wuov gorngv hengv yaac. Jiex gouc ndauv gouc ndauv jiex, mingh gaax maiv mbuo gorngv yaac nor, zuov jiex caux dauh bauv gorngv yaac, lomh mbe jiex gorngv hengv yaac. Kuv yaac gorngv hengv yaac mi'aqv. Kuv lorz morqc kuv muoz gauh duqv mingh nyuoqc, xia duqv duqv beiv duqv cai. Kuv muoz daaih ndor yaac 28, 29 hnyangx jaax cengv nzuiz, jaax nquenc saangc nquenc kieqv yaac 29, 25 kieqv nquenc saangc nquenc children. Kuv muoz 10 duqv kieqv, kuv muoz beiv duqv nqox, xia duqv saam, 20 nor, singx muoz xyong 1993 xia douc xia, nyauv ndau deix caux nor, laaix jienv jauv orv liangx janx. Muoz, jangx miuc nor, mv nor kuv wuov gorngv mi'aqv gorngv ziux duqv nyauv kaux nor, wuov jauv ndau jongc mi'aqv ziux kuv div nangh jaa gorngv yiuh suov ndau, duqv lorz duqv yau, duqv lauh duqv hluo, jongc fong yiuh, kuv haiz jiex dorh mbe lorz wuov naaiv sou ndau jauv, naaiv sou ndau duqv gongc cauv duqv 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 nyaav naaiv congv naaic nor, duqv muoz nyie muoz ziec lorz ga'naaiv nyie ga'naaiv ziec duqv, duqv muoz luv ndaauh luv njorqc, lorz duqv muoz luv ndaauh luv njorqc cauv duqv wuov naaiv sou ndau jauv. Jiex muoz yaac aqv jiex bouc dauh baav dauh naaiv, muoz nuqv gaav ndaangc njiec naaiv, naaiv diuh hnoi muoz zorqv huv, naaic ziex lauh zorqv lorz duqv gongc naaiv sou ndau, duqv baav naaiv sou ndau cauv naaiv sou ndau tiev. Nzong siev ndau wuov nor, kuv duqv duqv gorngv hengv, ninh wuov dongh congv yaac wuov lorh capv blauc, nzong siev capv blauc jiex muoz yaac aqv jiex baav dauh maaih bouc dauh. Maaih wuov nor, nqauz orv niec ziux dauh lorz wuov ziqv wuov nqauz. Maaih wuov niec wuov ziux wuov sou ndau jauv, sou ndau luv siev houc, sou ndau duqv baav cauv, nqauz luv gongv yienh gongv yienh huoc, gorngv nqauz wuov ziqv wuov nqauz, tuix nyiev gauh dauh nyiev, tuix guv gauh dauh guv, yuh mingh duqv nyouc gauh bungx waac bungx jeiz, wuov gorngv wuov longx gauh lorz bungx caav, gorngv nqauz xiong louh daaih xiong siev daaih duqv, nqauz luv dongh congv nor, gorngv nqauz wuov lauh lorz gauh dauh kuinx nyiev kuinx zieqv lorz gauh dauh duqv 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 jiex lorz gauh bungx waac bungx jeiz, gorngv nqauz nyauv gauh waac liuz sungv ndaamv ndongc sungv muz, gauh suox duqv suox cau hmungv duqv hmungv kuoqv, gorngv nqauz luv dongh congv nor jomc muoz gauh waac, waac huoc waac waanc duqv liuz sungv ndaamv ndongc sungv muz, duqv lorz duqv yau duqv lorz caux duqv cengv cauv nqauz luv yiem gong yiem huoc, gorngv nqauz nor luv yiem gong yiem huoc nor caux ih lengh cauv i zorqv sie gorqv lengh cauv gorqv zorqv sie, ih lengh cauv i zorqv mongx gorqv lengh cauv gorqv zorqv mongx, gorngv nqauz kuinx nyiev kuinx zieqv lorz gauh dauh bungx naaiv, bungx duqv duqv gux lorz gauh bungx waac bungx jeiz, kuv yaac ndongc nor kuv yaac niec waac soux yaah, kuv yaac diev li yaac niec waac soux yaah. Wuov daaih ndor i jongc niec dingc diuh diev ninh jaa deix pong diev yinh deix ngouh, deix ceng deix nzei, deix bung deix nzei suoz ndau, nyauv gaav deix goux deix, nyauv jiex deix jiex nzei lorz suoz ndau, yie muoqv luv sieqv hluv nzorng kungx duqv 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 nyaav nor, suoz ndau zuov cauv ndau orv luv ndaauv luv nzorng gauh ndau luv oc. Nor nengh gauh zoux muoqv mungh jiex zaah jiex gauh lorqc, yaac dorh ndeic sieqv naaiv wuov jauv oc. Yie dangc fuqv ciang, yie mbuo ih hnoi maaih ziangh hoc longx duqv gorngv waac buangh taux mbuo. Yie mbuo se gorngv laengz zingh mbuo zuangx mienh daaih tengx buangh mienh gorngv jienv nyei. Daaih liuz yie mbuo fu'jueiv yie mbuo se maaih, gorngv taux yie mbuo fu'jueiv yie mbuo maaih biaa dauh fu'jueiv, maaih dauh sieqv, maaih biaa dauh dorn hnangv. Liuz yie mbuo gorngv ih hnoi gorngv kuv ziangh hoc, gorngv laengz zingh taux mbuo zuangx mienh daaih tengx yie mbuo gorngv daaih buangh mienh jienv nyei, daaih go daaih fatv. Yie mbuo yaac maiv nyungc daaih ziec mbuo, kungx joux waac daaih ziec mbuo hnangv. Yiem go nyei, yiem fatv nyei mienh muoz ziex dauh qaqv yaac zuqc tengx, haaix nyungc yaac zuqc tengx, nyaanh zinh nyaanh yaac zuqc daaih tengx, dorh jienv ziangh hoc daaih jiem gong nyaanh gong. Yie mbuo yaac maiv nyungc daaih ziec mbuo, maiv kungx joux waac gorngv daaih ziec mbuo hnangv. Liuz daaih deix yaac nyanc deix mbuo gorngv cin-nzang, cin-zouv baeqc zenc nyei, taux ninh gorngv taux hnyouv yaac mv taux ga'sie, taux jaang yaac mv taux ga'sie. Jiex daaih yie aengx gorngv deix dien se daaih mbuo laengz zingh mbuo daaih dorh jienv fing-soqv daaih hoc liuz mbuo nyei gorngv dorn caux sieqv deix i bung, yaac ninh mbuo yaac daaih dauh dauh hnangv mbuo dauh dauh maaih jaa maaih ginx, diex hnoi yaac ninh mbuo yaac gorngv ziangh mienh benx seix, gorngv ziangh ndiangx benx liemh, gorngv dauh dauh zaangc jiem yaac duqv, zaangc mienh yaac ziouc dorng zoi ih hnoi daaih mingh jiex liuz. Jiex daaih yie mv gorngv, mv gorngv jiex naaiv hiuv waac, mv haih gorngv lorz gorngv waac gorngv, ninh baac laengz zingh mbuo daaih nyei mienh aqv. Gorngv yietc zungv ziex dauh daaih, gorngv daaih yaac bun mbuo taux hiaang, nzuonx yaac bun mbuo taux oqv, dorh jienv zinh nyaanh daaih dauh dauh maaih dorn maaih jueiv yaac dauh dauh maaih mienh maaih seix. Gorngv yie hnangv yie gorngv mienh gorngv deix dien naaiv yie ziangh hoc maaih camv. Mv haih gorngv hungh aqv, laengz zingh mbuo. Mv haih gorngv hungh, laengz zingh mbuo yietc zuangx cing-jaa, ndau wuov loz dungh, mv dungx yaac mv zeiz dongh wuov fingx. Sen daaih mbatc sen yiem go yiem fatv mbuo guangc jienv ziangh hoc daaih se haih laengz zingh mbuo camv yaac mv maaih hnyouv mv haih dapc ziec mv dien mbuo nyei en-zingh. Hlo faix yaac daaih lomh nzoih mbuo daaih mv guangc yie mbuo, sen daaih daaih heuc yie mbuo nyei mv dauh sieqv, sen daaih haih laengz zingh mbuo camv, mbuo dorh jienv zinh nyaanh daaih, kungx ninh mbuo dorh jienv fuqv-loc daaih bun ninh mbuo, sen daaih haih laengz zingh mbuo camv. Dieh hnoi mbuo zornc aengx gauh duqv camv jiex, se laengz zingh mbuo camv. Kungx joux laengz zingh mbuo nyei wuov en-zingh hnangv yaac daaih mv haih gorngv nyungc, sen daaih hnamv mangc gorngv mienh mv haih gorngv nyungc. Yie zinh ganh daaih laengz zingh taux mbuo zuangx mienh yietc zungv daaih nyei cing-jaa mbuoqc bungh, yietc zungv wuov daaih tengx yie mbuo nyei mienh yietc zungv, wuov daaih tengx yie mbuo zoux gong wuov, ndorm tengx yie mbuo cing-jaa yaac zuqc zoux, zoux wuov ndau wuov, laih nyungc yaac zuqc zoux mangc mbuo ziex dauh. Gorngv mbuo yietc zungv daaih nyei mienh daaih liuz yaac daaih dauh dauh gorngv zinh nyaanh longc mingh yietc norm, dingh hnoi nzuonx mingh gorngv bun mbuo duqv cin norm waanc norm, dauh dauh gorngv lorz jiem lorz nyaanh yaac hungh hec, maaih dorn maaih jueiv yaac dauh dauh maaih mienh maaih seix. Daaih yie mv haih gorngv daaih faanh dauh zinh joux gorngv njiec njiec naaiv, laengz zingh mbuo gorngv mbuo nyei en-zingh naaic hlo gorx, yie mbuo yaac mv haih gorngv dapc ziec mbuo, kungx joux waac laengz zingh taux mbuo hnangv. Bun mbuo dauh dauh daaih yaac taux hiaang zanc taux wuov dauh dauh baengh orn. Laengz zingh mbuo oc, yietc zungv yietc zuangx mbuo guangc jienv mbuo jiem gong nyaanh gong daaih houc liuz mbuo, dieh hnoi mbuo se zornc gauh duqv camv jiex, mbuo gauh kuh yiem jiex loz se laengz zingh meih mbuo daaih tengx gapv mbuo i bung siang-mienh yiem bung sieqv taux bung dorn se daaih laengz zingh mbuo. Yie yietc zungv daaih tengx buang hmien, se daaih laengz zingh mbuo camv. Liuz yie aengx gorngv joux mbuo wuov, yie jangx cing-jaa mbuo yie daaih mv haih gorngv nyungc, se daaih naaic jangx ninh gorngv mingh laengz zingh mbuo. Mv baac se daaih orv diuv hnyouv yie mbuo nyanc liuz aqv, nyaanh yie mbuo longc liuz aqv, yie mbuo wuov mv bung se daaih laengz zingh camv. Daaih gorngv ndongc naaiv. Gorngv jiex daaih yie laengz zingh taux wuov longx bung naaiv gorngv mienh waac, thank you for my sons-in-law and Wang Xiaoyang. Mbuo laengz zingh mbuo yietc zungv gorngv gamh nzoih mbuo, mbuo ba'miuh mbuo mienh, mv baac mbuo yaac haih gorngv maaih ziangh hoc daaih duqv taux nyungc deic-bung daaih haih gorngv lorz duqv buatc doic zoux cing-jaa. Yie mbuo yaac haaix nyungc yaac gorngv longc ninh mbuo nyei camv. Naaiv ninh mbuo yaac ganh yietc fingx mv baac ganh dauh zinh joux gorngv daaih hnangv, yaac daaih gorngv laengz zingh camv aqv. Daaih hnangv nor. Cen aac, fuqv hei zieqv muic naaic, zeiz maaic nyei gouv oc, yaac zeiz se loz gen jaax zuoqv oc, daaih oc. Saeng njiec luoqc naamh naaic puix luoqc nyei nyauv oc, luoqc junv zeiz yiuc loz nyei juangc oc, yiem oc. Naamh dorngx ziepc benx naaic cingx cai nyei nzuonx oc, nyouv loz dorngx ziepc benx oc, jaa orn oc, jaa oc. Cen oc, cen aac, jiem nyienv nyei nyienv naaic yuoqc buonc nyei taux gapv ziangh oc sorng benx gueix oc, jaa oc. Gapv ziangh meix sorng cai naaic puix weic nyei se oc, horh loz nor, horh ki maanc ninh naaiv oc, gen oc. Zornc jiem zornc nyaanh aac, yaac duqv nyei sai oc. Yie siou zipv oc jiem nyei zipv maiv oc, nyaanh oc. Cen oc, cen aac, buangh ginv mbeih nyei nyanc aac, puix weic nyei se oc, doqc loz nyuonc zuangx zoux loz yaac nqoi oc, kuaax oc. Goiv duqv baeqc kuaax naaiv cong-mengh nyei buonc oc, nyouv loz kuaax nzueic faaux hnangv jiem oc, yiem oc. Naamh kuaax hiaangx laauc naaic hnyouv tong nyei nimc oc, nzipc oc zong, nzipc zouv loz gengh yiec oc, en oc. Cen oc, cen aac, laengz zingh weic zuangx cie naaic cing-jaa biuv loz, nzoih loz daaih yuangx houx loz gamh hinc wuonh oc, in oc. Daaih yaac weic maaih fingx aac, zuov naaic nyei souv oc, fingx souv nziex loz nzuonx taux oc, in oc. May and Kong has three children. Of course, wonderful boys. We have Troy, Thomas, and Trevor Yang. All handsome like that. We're flying up no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. And of course, help me stand to welcome our newlywed, Kong Yang and May Saeqh, the groom and the bride. So don't stop. Nights when everything goes, nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, well, you already know. So just to let you know, nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Feel the good, good creeping up on you. So just dance, dance, dance. Come on. All those things I should. All right, how about a big hand for our newlywed and their children? So keep dancing. If I ever get the nerve to say hello in this cafe, say you will. Say you will. Together could never be close enough for me to feel like I am close enough to you. You wear white and I wear out the words I love you, and you're beautiful. Now that the wait is over, love has finally showed her my way. Marry me today and every day. Marry me. If I ever get the nerve to say hello in this cafe, say you will. Say you will. Hello, testing, testing. Okay, so sorry I don't have much to say either, but I just want to thank everybody who have come to help us celebrate our wedding here tonight. No. To celebrate our wedding here tonight, those who have come from far, you know, close by, those who are local, and I'm sure you guys probably will hear the same thing again, which my mother-in-law, my father-in-law, as well as my parents have already said, you know, to thank everybody. So again, thank you guys, you know, for coming to help us celebrate our wedding. And those who have helped us, you know, especially my in-laws, I want to thank Lisa, my brother-in-laws who have helped us coordinate this event, my brother-in-laws in helping us, you know, get the food, serving, help serve the food a little bit. And again, just thank everybody for being here tonight. Thank you. So let me ask this. In this whole event, there's only four single ladies in here? Five? Only? Okay, we have more to come. Okay, hold on real quick. Okay. Come on up if you are single. Dongh wuov mv gaengh maaih nqox deix wuov oc, dongh wuov. Okay. Oh, hold on. Maybe we're gonna have you turn around so that way they don't think that you're picking. Okay? So you're gonna turn around, and then you're gonna throw it. So you guys come closer. Yeah, come closer. Okay, almost ready? Okay, I'm gonna count to three, and then she will toss it. Okay, are we ready? Okay, I'm gonna get away. Hold on real quick. Okay, here we go. One, two, and three. She got you guys. Oh, ladies, not guys. Okay, okay, here we go. Whenever you're ready, man. Whenever. Okay. One, two, and three. Woo! All right. Thank you. All right, Nai. Are you gonna have a wedding next year? Most likely. Okay, I'll be there to celebrate. Okay. Oh, okay. Another task. Okay. Alrighty, thank you. So Nai, we're looking forward to your wedding next year. Naaiv wuov, Nai gorngv da'nyeic hnyangx ninh duqv liuz meih nyei biangh liuz nor, da'nyeic hnyangx ninh duqv liuz dauh nyei hauv-guang liuz, da'nyeic hnyangx ninh buatc zoux cing-jaa. Excellent. Okay. Ok, lamh duqv nzueic, laengz zingh maux mienh oc. Laengz zingh wuov Yauh Zunh Fuc-Zou saeng-him zanc naaiv, wuov Saan Ziouc. O, hnangv nzunc nor se buatc baaux camv deix oc. Ok, mv nzunc naaiv nduov aengx jorm jienv mingh. สารวัน Mv nzunc nduov, baaux nzung nyei mienh baaux duqv longx, baaux duqv kuh muangx, cangx eix cangx duqv nzueic. Ok, lamh duqv nzueic, laengz zingh maux mienh oc, laengz zingh wuov Yauh Zunh Fuc-Zou saeng-him zanc naaiv wuov Saan Siouc. สารวัตร ที่จะเรียนรับเรียนเนี่ย จะตอบปัวซุน เปียซุน sometimes เปียซุน ไม่เป็นก็ one more time จะได้จุซุน อ๋อ มันจะเป็นตัวนี้ มันจะเป็นตัวนี้ สารวัตรตาคมสง่านม จะน้องเอ๋ย Ok, mbuo gauh oix deix สารวัตร naaiv aengx gaanv baaux daaih oc. hnyouv. Meih maiv gaengh hiuv duqv yie longx nyei hnyouv gengh se oix zuov jienv meih nduqc dauh oc. Meih hiuv duqv nyei fai, hnamv meih daaih ndongc haaix lauh, jangx-jangx hnamv gengh nzauh. Jangx taux meih wuom-mueiz liouh jiex, dingc jienv hnamv meih yiem hnyouv. Meih maiv gaengh hiuv duqv yie longx nyei hnyouv gengh se oix zuov jienv meih nduqc dauh oc. Zuov jienv meih yiem yungh daaih, zuov jienv meih yiem yungh buangh. Laengz zingh, laengz zingh, thank you. I love you more than I can say. I love you twice as much tomorrow. Oh, I love you more than I can say. Whoa, whoa, yeah, yeah. I miss you every single day. Why must my life be filled with sorrow? Oh, I love you more than I can say. Oh, don't you know I need you so? So tell me please, I got to know. Do you mean to make me cry? Am I just another guy? Whoa, whoa, yeah, yeah. I miss you more than I can say. Why must my life be filled with sorrow? Oh, I love you more than I can say. Don't you know I need you so? So tell me please, I got to know. Do you mean to make me cry? Or am I just another guy? Oh, whoa, whoa, yeah, yeah. I love you more than I can say. I love you twice as much tomorrow. Oh, I love you more than I can say. So tell me please, I got to know. Do you mean to make me cry? njang mbuo oc, mbuo cuotv nzoih, ninh mbuo douz ba'laqc njang aqv. Aav dangh nor wuov zanc slow nor wuov, bungx douz sienx deix nor. Let's get a little sweat. Hey, wait. Somebody help me here. Come on now. All the young people. Come on, everybody. All right, thank you, thank you, Cheng. Be back. Okay, mbuo maaih deix nzungh sienx. หากว่าเธอผ่านมาได้ยินเพลงนี้ คาดว่าเธอก็คงรู้ดีว่าเป็นฉัน มอบให้เธอคนเดียว อาจไม่เกี่ยวแต่สำคัญ เพราะฉันนั้นอยากให้เธอได้ฟัง ที่เฝ้าแต่โทร โทรไปหาเธอเรื่อยเปื่อย เหนื่อยก็ยอม ก็ใจชอบเธอไม่เบา แต่ใจเจ้ากลับไม่รู้เลย ว่าเธอไม่ชอบเรา ไม่สนและไม่เอา ไม่อยากคุย ก็เลยมาร้องเพลงบอก แค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ไอ้สิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะคนดี ยกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มา จะไม่โทร ก็เลยมาร้องเพลงบอก แค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ไอ้สิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะคนดี ยกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มา จะไม่โทร และสุดท้ายที่ในหัวใจมันร่ำร้อง อยากจะมอง จะมองหน้าเธออีกสักที ก่อนจะลาเธอไป คนใจดำหน้าตาดี ขอโทษเธอสักทีจากหัวใจ แต่มีหนึ่งคำที่ยังค้างคาใจ คำพูดลูกผู้ชาย ฉันชอบเธอ Yeah. Okay. Ok, aengx jiex daaih maaih diuh nzunc seix oc, nduov wuov, maux daaih se nduov wuov Laaih Luc Sai-Fong. Okay, did you guys have fun? Okay, we still have a lot of time, okay? That's right. Come on, mbuo haih souv daaih cuotv daaih, njaaux jienv ninh mbuo zoux gaengh wuov, hiuv deix wuov mbuo oc. All right, thank you, thank you. See that? That wasn't so bad, even though I'm losing my voice, but Flames of love, flames of love, drowning in the sea of love. Never stand behind when I find myself deep in your arms, over and over again. Flames of love. Alright, guys, the last song for me, no, not for party. Please come up here and dance. Flames of love, flames of love, drowning in the sea of love. When I know it's never enough, when I find myself deep in your arms, over and over again. Flames of love. Awesome. Thank you so much for dancing. Kuv hnoi zuangx muoz-doic ziex bung daaih taux, houc meih mbuo i dauh ih hnoi taux orn jaax nyei hnoi. Cing-jaa yietc zungv yaac buonc gengh daaih duqv nzoih. Longx hnyouv haic ih hnoi mbuo lomh nzoih duqv buangh zuangx cien. Mbatc cen wuov deix yaac se zeiz mbuo nyei gorx-youz, gengh fih hnangv longx hnyouv zuangx gorx-youz nzoih daaih fangx buangh. Yietc zungv hnamv doic lomh nzoih ih hnoi aengx buangh. Mbuo mienh gengh tongh zuangx, buatc yietc zuangx gox fatv daaih nzoih. Zuangx muoz-doic buangh ginv.